Reka rero nsubire ndagwaye kaze nshuti munywanyi wacu ndagwaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese mumveriza amakuru n'ibiganda dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ndabwira ukuri aka kanya nyuma yuko umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yangiye kumvira abahanuzi biwe gushika aka kanya amakuru akomeye cyane adushikiye arateye ubwoba. Nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye muri aka gatondo yafashe urugendo yerekeza muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo aho yari bugirane ibiganiro na mugenzi we Felix Tshisekedi. Amakuru akomeye cyane yeje kudushikira nyuma y'uwo mugambi, amakuru adushikiye mu gihugu cy'u Burundi arateye ubwoba nyuma y'uko hari ibiyejeje kwibonekeza kuri radio n'imbonesha kure vy'igihugu. Ibi byose rero ndabibutse yuko bibaye nyuma z'uko gushika ubu icegera c'umukuru w'igihugu Prosper Bazombanza yaragishika mu gihugu c'u Burundi avuye mu gihugu kibanye ca Kenya kubw'amasoko yacu. Gushika ubu rero amakuru akomeye cyane yeje kudushikira arateye ubwoba hagati y'ijyangange Keri Nkurunziza umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakoboce batazerenda kugarika we n'ijyangange General Prime Niyongabo. Amasoko yacu yibanga kuri radio n'imbonesha kure vy'igihugu aka kanya giye gutangaza amakuru akomeye cyane ari navyo nyene mungira ngo munyemerere tugaruke ku buryo bw'idonido. Gushika ubu rero reka nsubire ndagwaye kaze nshuti munywanyi wacu kuri wumviriza amakuru yacu herereye irya nino ku migane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Eka ndagwaye kaze nshuti munywanyi wacu kuri wumviriza aya makuru yacu uherereye mu gihugu c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu. Turabaye kaze muri aya makuru akomeye cyane adushikiye aka kanya. Reka rero subire ndagukengurukiye cyane nshuti munywanyi kuri waje gupyonda ijambo sabone ko atarabikora akaniko karyonda gusomanuka musi iyi video urabanditse ijambo sabone pyondeko uracurabona rakazoja nonye pyondeko hama tuje turabana mu makuru y'ibigano dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndabibutse yuko ayari amakuru avugwa mu bisata bitandukanye igisata ca politique umutekano n'agatakaze na muntu mukayatorezwa n'umugwa wamenyesha amakuru umuhinga akorera mu gihugu c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Ingingo nkuru reka tuzifatire ku makuru akomeye cyane adushikiye aka kanya nyuma yuko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu mu gihugu c'u Burundi yafata urugendo ku buryo bw'ibanga nyuma yuko vyari bitamenyeshejwe n'ibiro vy'umukuru w'igihugu shikungo akaba yari yishikiye muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo nkuko amasoko yacu avyemeza aho yariko aragirana ibiganiro na mugenzi we Felix Antoine Tshisekedi. Aka kanya rero umugambi wo gutangaza kudeta ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu biravurwa yuko abakora kuri iyo radio gushika ngo bugaraniwe mu vyumba vyabo aho hategerezwa gutangwa itegeko ryo gutangaza ikudeta nyuma yuko bamwe mu basirikare bari bongerejwe kuri iyo radio gushika ngo babahijije gufata umugambi ukomeye cyane wo kugambana nyuma yuko baravye yuko umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ataca ashoboye gushikiriza ku bene igihugu. None umugambi woba ugiye gushirwa ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu woba ari uwuhe? Yoba ari kudeta yoba igiye gutangazwa canke boba bagiye gushira ko leta vy'imfata kibanza? Ni munyemerere rero amakuru yacu tuze kwiyagaruka ko mu buryo bw'idonido tugira ngo dutanga umuco kubejeje imisi itari mike y'ibivurwa. Ndabibutse yuko umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye nubwo ariko aragira urugendo rw'ibanga ariko arafise ubugwayi bukomeye cyane n'umwanya ku mwanya turashobora kumviriza yuko umutima we wo buhagaze bivanye n'ishano yahawe n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakoboce bataziranda kugarika bivanye n'amakuru ava muri ivyo biro vyiwe. Amakuru rero akomeye cyane yeje kudushikira nyuma yuko kuri radio n'imbonesha kure vy'igihugu hajeje kuboneka umutekano utari mwiza. Gushika ubu rero duhejeje kuronka amakuru akomeye cyane umwe mu bamenyesha amakuru yagira adushikirize. Gushika ubu rero ikudeta mu gihugu c'u Burundi yoba igira itangazwe nkuko tugira ngo tuze kubisigura muri aya makuru akomeye cyane tubabwira umugambi ukomeye cyane. Ndabwira ukuri Keri Nkurunziza mungu Miss Petro Nkurunziza nawe nyene aciye yibonekeza muri uyu mugambi ukomeye cyane nyuma yuko umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye afashe urwo rugendo atamenyesheje uwahora amugenderanira. Ndabibutse yuko abahanuzi be muri aka gatondo aribo bari batanguye gushikiriza yuko urugendo nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye agiye gukora ruraba ruramukora ko. Ndabibutse yuko no misi yaheze ubwo umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yagira urugendo muri Tanzania mwarumvirije intoreka ya kudeta yajeje imisi itari mike yibonekeza ariko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yaciye agaruka mu gihutihuti na cane nkuko vyari bitegekanijwe yaciye agaruka giturumbuka ariko uwo mugambi uca uburizwa mu mugambi rero ukomeye cyane aka kanya woba ugirwa ushirwe mu ngiro nyuma y'ibihejeje imisi itari mike ubuhanuzi irya nino ku mbuga hwaniro mwarabwumvirije ibikorwa bitandukanye Denis Bucumi Nkurunziza yari yivugiriye kandi yivugira amajambo akomeye
akomeye cyane Pastor Isidore Mbayaga nawe nyene mwaramwumvirije yuko yagerageje kandi abandanya gushira ahagaragara n'ivyo yoba yareretswe n'Imana. Mbere rero yuko tubashetsa ko ayo makuru akomeye cyane avugwa ku bijanye no gutangaza kudeta ngaha mu gihugu c'u Burundi, ni munyemerere amakuru yacu tuyatanguriye ku makuru akomeye cyane adushikiye aka kanya. Mbere yuko tubashetsa ko amakuru twabateguriye ku bijanye n'umugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi, ni munyemerere amakuru yacu tuyatanguriye ku makuru akomeye cyane ayejeje kudushikira ngaha mu gihugu c'u Burundi. Manda rero hari umugabo yishwe n'imbonera kure n'abapolisi. Gushika ubu rero yari umugabo w'imyaka 37 yapfiriye ku bitaro bikuru vya Mpanda mu ntara ya Bubanza ubuseruko bw'u Burundi kuri uyu wa kabiri. Na makuru rero akomeye cyane aje kudushikira abo mu miryango yiwe bagiriza imbonera kure n'abapolisi kuba baragize uruhara mu rupfu rwiwe. Abo rero banyuma baramukubise cyane gushika atakaza ubwenge. Amakuru rero turonse biravurwa yuko abanyagihugu baragize imyiyerekano bafise mu minwe ikiziga c'uwo yishwe mu ntumbero yo gusaba ubutungane. Ibi vyose rero vyama vyibonekeza nga mu gihugu c'u Burundi. No mu misi yaheze twarabashikirije inkuru isa neza nk'iyi ngiyi tugira ngo tubashikirize inkuru ya Burundi News TV. Uwo mugabo yapfuye hari kuri uyu wa kabiri mu gihe abaganga bo kuri ivyo bitaro bariko baragerageza kumuvura kubw'amasoko yacu. Gushika ubu rero biravurwa yuko yapfiriye kuri ivyo bitaro ntiyari gushobora gukira uravye ukuntu yazanywe ngaho arembye, niko amasoko y'abavuzi muri Mpanda ashikiriza. Uwo rero yapfuye yari yajanywe ku bitaro inyuma yo gukubitwa cyane n'imbonera kure abanywanyi b'umari CNDD-FDD n'abapolisi. Ivyo rero bikaba vyarabereye ku mutumba Mashasha muri komine Mpanda ku muhingamo kuri uyu wa kabiri uheze. Amasoko yacu rero biravurwa yuko hari mu gihe abapolisi bariko baraja kukizura nanone barondeza inzoga zitemeye n'amategeko. Gushika ubwo ngubwo rero uwo ababonye nanone ubwa mbere yaciye agerageza kwiruka kuburira abari bafise izo nzoga za magene nk'uko bishikirizwa kandi zitemeye n'amategeko. Umupolisi umwe rero yaciye arasa hejuru, uwo nawe nyene yaciye agira ubwoba aca agwa hasi. Imbonera kure rero zaciye zimusimbukira ko ziramukubita cane, yaratakaye kandi aca ata ubwenge nk'uko bishikirizwa n'abari begereye iyo dose. Bivurwa rero n'abanyagihugu bahavuye bamujana ku bitaro inyuma yo gutangaza yuko yapfuye. Umuryango w'umuhisi waranze kumuhamba, ahubwo bajanye ikiziga imbere y'ibiro vya komine mu ntumbero yo kwerekana umubabaro. Ico kibazo rero carateye umutekano muke gushika buramatari wenyene ahashika guhimiriza nanone uko amasoko yacu avyemeza. Yemeye ko agiye gukora amatoza kandi anashimangira yuko batazokwihanganira ivyo vyose vyakozwe ko ari amabi atagira izina. Imbonera kure rero zibiri zivugwa muri ubwo bwicanyi bubisha zarahagaritswe, ariko gushika ubu ikibabaje cyane nuko zaciye zihagarikwa kandi vyari vyavuzwe yuko igipolisi naco nyene cari cafashe ukora izo nzoga zitemewe. Ariko abanyagihugu basamatoza kubandanya kubakoze ivyo vyaha na cane abari mu rwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Ikibabaje rero izo mbonera kure zibiri zari zafashwe nk'uko twagira ngo tubibashikirize, biravurwa yuko zaciye zirekurwa. Gushika ubu rero zikaba ziriko ziridegembya mu gihe amatoza yapfukiranywe. Reka rero amakuru yacu tuyabandanize ku makuru akomeye cyane avurwa Cibitoke. Biravugwa yuko abapfungwa batatu batwawe n'igendereza ahantu hatazwi. Nyuma yuko rero ibi vyose vyaba vyibonekeza yuko ari abapfungwa bakurwa mu mabohero atandukanye mu gihugu, hama bagaca barasorwa amabohero ariko bakajanwa ahantu hataramenyekana. Abapfungwa rero bo mu gashoka komisari y'igipolisi c'intare ya Cibitoke uburaruko bushira uburengero bw'u Burundi bavuga yuko bafise amakengani. Nyuma yaho abantu batatu bari bapfunganywe banyururijwe. Gushika ubu ngubu rero basohowe agasho hafi isaha zitatu z'ijoro buca nanone bacaburizwa imodokari nanone y'uwurongoye igendereza muri iyo ntara. Abandi rero bapfungwa bavuga yuko bafise ubwoba bw'umutekano wabo na cane ko urongoye igendereza muri iyo ntara arahakana ivyo vyose yagirizwa. Inkuru ya Burundi News TV rero hari igipfungu cishi cane ku bantu batatu. Ubwa mbere nanone bahagaritswe n'igendereza inyuma yo kungururizwa mu gashoka komisari y'igipolisi c'intara mw'ijoro ry'uwa gatanu Kigarama mwaka wa 2023 guheze. Amakuru rero ava muri iyo ntara avuga yuko abo bapfungwa basohowe hafi isaha zitatu z'ijoro bajanwa mu kibanza kitaramenyekana n'umukuru w'igendereza muri iyo ntara y'uburaruko bushira uburengero bw'u Burundi. Imodoka ari yabatwaye yagiye yerekeza i Bujumbura igisagara c'ubudandaji niko bitomorwa n'umupolisi yari kwizamu kubwa amasoko yacu y'ibanga akorera ngaho. Kubw'ivyo rero avuga yuko vyose birashoboka kandi ivyabaye muri kahise birashobora
kwisubiriza ibiziga vyama vyatowe nanone mu ruzi Rusizi. Muri iyi minsi iheze niko bagaragaza umubabaro. Kubwiwe rero igitabo kigenga uko imanza zitohozwa kandi zikanaburanishwa kirabuza umuntu wari we wese gusohora abapfungwa mu ijoro, na cane cane nkuko abategetsi bakombakomenga mu gihugu c'u Burundi bama babikora. Gushika ubu rero ivyo birashigikirwa n'umwe mu bajejwe umutekano. Kubwiwe urongoye igendereza mu ntara ya Cibitoke aravugwa muri iyi minsi ikomeye cyane mu bikorwa bibi vyo kugandagura abantu abakuye mu ibero, na cane cane bivanye na dosiye baba bapfunganywe. Gushika ubu rero amakuru akomeye cyane yeje kudushikira abapfungwa basigaye muri iyo komisari y'igipolisi bavuga yuko bafise ubwoba ku mutekano wabo, ko nabo umwanya ku mwanya barashobora kugandagurwa. Kuvivyo nanone yagirizwa kumuhamagaye nanone uwarongoye igendereza mu ntara ya Cibitoke arahakana ivyo yagirizwa. Ni nyuma yuko rero yagirana ikiyago na Burundi News TV aho yahakaniye kandi akarahira karengwa yuko ivyo vyose yagirizwa ari ububeshe. Kubwiwe rero abo bapfungwa batatu baramaze gushikanwa imbere y'ubutungane, ariko rero ibivugwa nanone n'umukuru w'igendereza birawushanye cane cane n'ivy'umushikiriza manza wa Republika mu ntara ya Cibitoke. Avuga yuko ivyo nanone atabizi kandi ko arindiriye ko abo bapfungwa bazoshikanwa imbere y'abacamanza kugira ngo babazwe mu ndwi iza. Ayandi masoko yacu akemeza ayo makuru akomeye cyane abayijije kudushikira ngaha mu gihugu c'u Burundi. Birababaje cyane ivyo turiko turabona nyuma yuko umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu gihe yarafise akaryo ko kurongora igihugu c'u Burundi yama yibonekeza mu bikorwa bitandukanye vyo kuvuga yuko yoba agiye gukora ibishoboka vyose kugira ngo ibi biriko biraba bituzwe n'ibindi bitandukanye biba biriko biragenda biboneka mu gihugu c'u Burundi. Ndabibutse yuko umwanya ku mwanya ijoro ku ijoro niho ibiziga vyama bitorwa mu ruzi Rusizi nkuko amasoko yacu yegereye aho ngaho nyene abitomora. Gushika ubu rero uko twebabwiye mu funyo ni munyemerere amakuru yacu tuyabandarize ku makuru akomeye cyane yeje kudushikira. Nkuko twebabwiye umugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi bwa nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Mbere yuko rero tubashitsa ko idonido kuri uyo mugambi, reka tubanze tubandanye tubashitsa ko ya nkuru ya wa mupolisi wacu yapfunzwe ku bw'akarenganyo Jerome Niyonkuru. Gushika ubu rero Jerome Niyonkuru arakwije imisi itari mikeyi mu munyororo w'akarenganyo. Turasavye rero gushiko ubutegetsi bwa Gitega bwofata ingingo ikomeye cyane yo kurekura Jerome Niyonkuru, na cane cane nkuko umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yamavuga yuko ubutungane nga mu gihugu c'u Burundi bwo bugiye gushirwa mu ngiro. None ni gute umupolisi w'inzira karengane yoba agipfungiwe? Nanone bikaba bivurwa yuko abaryango biba bariko barahura n'ibibazo bitandukanye ku bw'amasoko yacu muri nanone aho ngaho mu rugo kwa Jerome Niyonkuru n'ibindi bitandukanye rero biba bihejeje kudushikira. Gushika ubu rero ni munyemerere Jerome Niyonkuru bamwe baba bipfuza kumutererera, muraza kuburaba imwe rero mu nimero zo kumuterera, na cane cane kubakoresha uburyo butandukanye muraza kubona akaryo ko kumuterera. Amakuru rero reka tuyabandanirize ku makuru akomeye cyane yeje kudushikira. Nkuko twebabwiye mu funyo twababwiye umugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi bwa nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Nyuma y'uko umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye afashe urugendo rukomeye cyane yerekeza muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo kugira ngo agirane ibiganiro na mugenzi we Felix Antoine Tshisekedi. Aka kanya amakuru akomeye cyane arateye ubwoba ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu, na cane cane ko abakozi bakorera muri ico kibanza gushika bivurwa yuko bugaraniwe mu vyomba bahora bakoreramwo. Amasoko yacu akemeza yuko umwanya ku mwanya ikudeta irashobora gutangazwa ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu. Gushika ubu ngubu rero umugambi ukomeye cyane wo kurungika abasirikare ku kibuga c'indege citiriwe Meikyo Ndada i Bujumbura. Gushika ubu rero ku bw'amasoko yacu tukaba tugira ngo turonke amakuru ajanye n'uyo mugambi ukomeye cyane wo kurungika abo basirikare ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu. Biravurwa yuko rero ubwo umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yafatura urugendo yerekeza mu gihugu kibanye ca Kongo, ari wonyene yari yaciye yongereza umutekano ku kirimba ciwe Igitega, ariko ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu uyu mutekano bikavurwa yuko hatari hakozwe guhindura abasirikari bahora bacungera nkuko nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ari we yahora atanga iryo tegeko. Biravurwa yuko rero umwanya ku mwanya turashobora kumviriza inkuru y'umubabaro yuko indege y'umukuru w'igihugu yoba iciye ikororwa iyoba igira imushikane, bivanye nuko gushika ubu ngubu yajiye mu ndege yafashe urugendo yerekeza muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, aho yari mu ndege y'igisirikare ca FARDC nkuko amasoko yacu yongaha mu gihugu cacu c'u Burundi avyemeza. Hari amakuru rero
yemeza yuko abo ku micungara y'ikibuga c'indege bariko baremeza ayo makuru, bikavurwa yuko gushika ubu ngubu General Prime Niyongabo aciye afata ingingo ikomeye cane yo guhinduranya abasirikare ku radio n'imbonesha kuri vy'igihugu, na cane cane ko hategerezwa kugira ngo umugambi ukomeye cane wo gutangaza ikudeta abanza amenyekane niba igihugu c'indege citiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura coba harimwo umutekano ukomeye cane, na cane cane nyuma y'inderetsi z'umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu gisoda c'u Burundi n'abahanuzi be bahora bamurungikira amakuru ajanye n'ibigiye kuba mu mutekano. Gushika ubu rero ni nyuma yuko bari batanze mu bururo, nyuma yuko nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye afata iyo ngingo yo kwerekeza kugirana ibiganiro, nyuma yuko ivyo biganiro bishimikiye ku ngingo zikomeye cane zo gukurako mwari wa M23. Ndababwira ukuri Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarikana General Prime Niyongabo, umugambi ukomeye cane wabo wo gutembagaza ubutegetsi bwa nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye akakanya wo bugiye gushirwa mu ngiro, nyuma yuko hari amakuru duhejeje kuronka, nyuma yuko Kere Nkurunziza nawe nyene aciye afata ingingo ikomeye cane yo kwibonekeza muri aka kwagwi, kandi vyavugaga yuko ari we nyene gushika ubu ngubu ariko aragendanira umukuru w'igihugu. Amasoko yacu y'ibanga aremeza yuko gushika aka kanya ibintu vyabejeje gukomera cane. Munyemerere rero tuze kubigaruka ko mu buryo bw'idonido, abamenyesha amakuru bacu b'abahinga bariko baratugira amatoza kuvyerekeranye n'ibi bigiye kwibonekeza mu gihugu c'u Burundi. Umwanya ku mwanya turashobora kumviriza ijambo rya mbere ry'umukuru w'igihugu mushasha vy'imfata kibanza. Biravurwa yuko rero Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika ari we nyene yoba agiye gusubirira umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ibiganiro rero bibaye muri etat major biremeza yuko gushika ubu ngubu abapfungiwe ivyiyumviro vya politike nabo bamwe bo bagiye guca barekurwa, nk'uko amasoko yacu muri ivyo biro abimenyesha. Akamenyesha yuko rero gushika ubu ngubu General Prime Niyongabo we n'akarwi ke baje gufata ingingo ikomeye cane, ariko ikigoranye cane ni ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura ku kirimba c'umukuru w'igihugu gerereye Igitega, nk'uko amasoko yacu avyemeza. Ariko gushika ubu rero iradiyo n'imbonesha kure vy'igihugu vyaba biri mu minwe ya General Prime Niyongabo, nk'uko bimenyeshwa n'umwe mu bamenyesha makuru bahora bahakorera, bivanye n'uko atashimye yuko tuvuga amazina yiwe kumva z'umutekano wiwe. Munyemere rero tuze kubigaruka ko mu yandi makuru yacu aza. Nimuje kuri ibiganiro vyacu nakagaruka, amamenyesha makuru bacu b'abahinga bariko barakora amatohoza. Ndababwira ukuri, biravurwa yuko umwanya ku mwanya umutima w'umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ushobora guhagarara akiri muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, bivanye nuko ubahinga mu vyerekeranye no gukurikirana amagara yiwe n'abahinga mu vyerekeranye n'ubugambanyi gushika ubu ngubu rero bo bahije gufata ingingo ikomeye cane. Munyemere rero tuze kubigaruka ko mu yandi makuru akomeye cane adushikiye. Nimuje kure ibiganiro vyacu nakagaruka. Iyi ni Burundi News TV.